3 kuud aastas on inimesed ikka suvisel ajal rohkem õues ja naudivad suvist päikest, aga vaat, kui tuleb see sügis ja jõuab kevad, siis peaks nagu tegelema tubaste tegevustega. Ja selleks oleme tulnud ka Võtikmetsa tallu, Võtikmetsa käsitöö keskusesse Lööra külas, Kose vallas, endises Kõue vallas see keskus asub. No mida te siin siis nüüd toimetate? No me oleme ehitanud siia käsitöö maja, kuhu me tahame tulevikus kokku kutsuda inimesi, kes on huvitatud Kose rahvariietest ja tutvustada neid oma lastele, meie kogukonna lastele ja miks mitte ka väljapoole, et inimesed teaksid ja tunnetaksid oma juure siin meie kogukonnas ja ka mujalt rahvas saaks teada, milline oli meie kultuuripärand. Keda te siia siis eelkõige külla ootate, kes selle maja kliendid on? No selle maja kliendid on sellised inimesed, kes soovivad tulla maale. Kõik linnarahvas, firmad, pered, kõik on oodatud meile tulema siia oma tähtpäevi pidama, oma firmaüritusi pidama, mida iganes. Nagu te kuulsite, on see Võtikmetsa käsitöö maja oodatud kõik sõpruskonnad, firmad ja koolid. Aga loomulikult mitte ainult ruumi ei saa siin rentida, vaid siin saab tulla ja tegeleda ka käsitööga. Nagu näete, vist käib viltimine praegult. No kui ma tulen siia nüüd näiteks oma perega, võtan kõik oma 3 last ja naise kaasa, mida me siit siin teha saaksime? No eelkõige saab siin, kui tuled suvel, siis on õues palju tegemist, saab ujuda ja saab kiru, siis me kindlasti tutvustame ka ümbruskonda, mis meil siin on. Et saab kiru värre minna matkale ja kõue mõisjat ootama ja pollilooma aeda ja saab lihtsalt puhata siin. No talvisel ajal me suunaksime teid ikka siia laua taha ja hakkaksime käsitööd tegema.